Şimdi bak, ciddi bir uyku apnesi var hastamızın. Bu konuyu bir kez daha anlatıyorum. Horlama ve uyku apnesi hastalığı çok önemli bir hastalık. Ses tonundan da belli. Eşinizin uyku apnesi, yani uykuda nefesinin kesilmesi, sabahları yorgun kalkma, gün içerisinde iş yapmama isteği, ondan sonracığıma halsizlik, bunların hepsi uyku apnesinden kaynaklanıyor. Uzun yolda araba kullanırken uykunun gelmesi, içinin geçmesi. Muayeneni yaptığımızda ne gördük? Evet, burnunda bir problem var. Ne var burnunda? Sağ tarafta bir deviyasyon var, eğrilik var. Ancak sorun sadece burnundan kaynaklanmıyor. İşin içerisine bir sürü faktör giriyor. Eşinizin muayenesinde ne var? Damak bölgesinde sarkma var. Bademcikler bölgesinde sarkma var. Küçük dilde sarkma var. Dil köküne kadar. Yani bu bölgedeki sorun sizin uyku apnenize neden olan en büyük sorun yaratan yer. Tıkıyor orayı. Bunun mutlaka tedavi olması lazım.